Hai guys, selamat bergabung di channel aku Aidila Makfirah. Di video kali ini aku mau rekomendasiin kalian 10 sound efek viral dan gratis di CapCut. Oke guys, segitu dulu vlog tutorial dari aku kali ini. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe, karena subscribe dari kalian yang bikin aku semangat terus buat bikin vlog-vlog seru lainnya. Bye bye.